Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih taux naaiv dauh muoc naaiv yietc siouc nyei biauv aqv, yiem Mba'lekv laangz nor. Taux naaiv dorngx yaac haiz, yiem haiz, ga'naaiv biauv yaac biauv gunv duqv longx. Ninh yiem deix dorngx yaac fiuv yaauc gauh lorqc. Mangc jiex ngaanc bung ndau naaiv. Ga'ndiev naaiv mingh gorngv lingh dapc tei dongh naaiv. Ga'naaiv jiex ngaanc bung, naaiv lingh dapc tei. Naaiv yaac mouc om deix daaih mangc mv nangc duqv go orqc. How many feet from sea level? Naaiv buatc dorngx yaauc, mangc mv buatc nduov, mangc mv duqv go aqv. Hoic zuqc mv duqv maaih deix mouc torngv bun mbuo mangc buatc njang nzengc nor yaac gauh yaauc jiex lorqc, gauh nzueic jiex aqv daaih. Naaiv mangc mv duqv go mouc torngv daaih. ไม่รู้อะ ถามเขานะ Naaiv duqv aqv daaih mangc duqv mengh mengh bun lorqc mouc om haic. Naaiv yaac mangc mv buatc qiemx bung yaac, qiemx bung buatc faaux mbong faaux buatc juix deix nyei oc. Naaiv lauh haic mv buatc norm ziu loh. Qiemx bung maaih norm ziu nyei oc. Mangc gaax naaiv, naaiv bieqc biauv qiemx bung naaiv jauv jiex jienv ndau. O, maaih buatc ziu loh, naaiv lauh haic mv buatc norm ziu loh maah oc. Zungv naaiv ndiangx-guaa juangv daaih ninh baac dimv duqv ninh wuov zouv daaih, zuqc gomv jienv ninh, mv bun ninh wuov mv nangc namx bei. Ga'naaiv norm ziu lomc oc. Ndau qiex maengx maaih deix maaih zungh maaih torqv maaih ziepc biouv nyei. Nice, very good. Yeah. Hiuv naaiv ziu maengx mbeix lorqc, mbuo naaiv mbuo mv hiuv duqv ganh nyungc deix ziu mbeix hiuv. Aqc jienv naaiv ziepc biouv nzuonx mingh haaix deix hnoi gox mbuo daaih gaeqv daaih nyanc oc. Yaac duqv daaih mienh ndui-ndui nyei oc. Mingh laangz buangv nzengc mingh gorngv oc. Yietc norm jauv lengh lengh nyei. หนาวนะ ไม่หวานเลย